No, no, ara, no, ara, mejo che ghe demo un tajo. No, no, sì, ara, parché se vegno, ara, ma, no, no, ara, mejo, ciao, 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 ciao. Mario, tuto a posto? Eh no, parché bisogna eser tumbani. Cocari? Cocari. Ma ti ga fato el corso de venesian co mia nona? Cosa che sboto co mi pa ste robe? Parché dopo fa presto, lì. No, parché qua mi se te a... E mi stago qua a fiar caigo. Fiar caigo? Ma Mario, no ghe xe più caigo! Ah no, John, fiar caigo vol dir che stago qua a pensarghe tuto el giorno. Ma sto giro no, eh. Oh, Mario, qua no se inbarca cuchi. Eco, questo invese lo diseva mio nono. No, John, te spiego, eh. Adeso mi vado là e va a finirme indoso. Oh, ti va là e ti fa el degheio. El degheio? Faso striche. Striche, strise, robe longhe. John, ma proprio ti che ti sei americano, ti sa cosa che vol dir. E voialtri savè da dove che salta fora far striche?